Pasal zu dawn mi chu chapona le huoina telhem a siem a, chun zu dawn mi chu a var naw a nih. Nuhmei zu dawn ve chun hurna le poisak nei nawna a siem. Kristien fimkhur takin aw, ṭium a hnai. Inngaizawng lai nupa nun an hmang zek hnungin ngaizawng dang an va nei nawk el hi ni tum ngai ṭhak naw rawh aw. Pathien kuoma tuin am a hek che a? Ka suolna inti el rawh. Isai bung 59 chang 12-a, kan suolnahai hin a mi hek hlak a nih, a tih. I thuomhnaw inchei dan kha nangin ṭha i lo ti el thei. Pathienin ṭha a ti ve ding am aw? Fimkhur tawka inngai laiin i nuom zawnga i chang suol nawk hlak am? Suol porchet tak tak i thaw laiin thununna le hremna i tuok naw chun Pathien nau i la ni nawh tina ning a tih. Hebrai bung 12 chang 8-a en rawh. Nuhmei le pasal innei hmain lo insukporche hi Lalpa ngai suol le tirdak um tak a nih. Lo inveng la, lo inenkawl ṭha rawh.